So, all of you who have been bashing me because of Mary Rahim, I want to sincerely apologize. Please share this video so that I can get to Mary. Share the video, please, so I can get to Mary. I want to sincerely apologize to Mary. I'm coming out with my full chest to say, Mary Rahim, I am sorry. But Mary, I just want to let you know that the battle line has been drawn. The battle line has been drawn. You talk to the chief, the title man. The battle line is been drawn. I'm spending 7 days in the village because of you. Bakare, when I feel say you wan wise up, boom, I no know say you still dey so childish like this. I no know say you dey so senseless like this. I no know say na so you be, MC Bakare. Honestly speaking, the way I take take you before, the way you take don bring yourself down so cheaply, ah, MC Bakare, I'm ashamed of you. Women are ashamed of you. I know say your wife go dey ashamed of you. I feel say you really listen to your wife when you come outside say you wan do apology, not knowing say you still dey use Mary take dey create another content inside your mouth. You dey tell Mary say you go come for am, say e go dey bloody. Really? For another person pikin, and you know say na orphan. The God of the orphan is not sleeping. MC Bakare, as far I'm concerned, you no fit do anything with Mary. You just dey use Mary take dey create content. To me, na you dey do. And by that, you dey even dey downgrade yourself. You no know. You wey you suppose to behave like a man, you get wife for house. You dey tell her say, whether wetin wey you pack from, you know, you dey tell Mary say why she leave mainland, come dey come island. The time wey you dey for the mainland, wey you get house there, as you come pack come island, why you carry your wife follow body? You for leave her for house for that side now. You for no carry her come. You still carry her come. So Lemon now should not carry his wife. You dey support that nonsense. You dey support that evil. I'm ashamed and disappointed at you, MC Bakare. The truth needs to be told. Nobody dey fear you. You no dey feed anybody. You understand? So if you like, you go carry that your shrine, carry am, put for your head. You no fit do anything because God is the ultimate. The girl no do you anything. The girl is just only crying for her marriage. And then you come in, wan still cause pain into that girl life. E no go work. Anything wey you wan do, e go backfire onto you. Because a lot of people are watching you. And now, they no feel, no, you feel say, oh God, if men were God, I wish say you be God. You for don quench Mary life. But thank God say you no be God. But I come let you know say you no go fit do anything to that girl. 10,000 of you no go fit do. You only dey come outside dey rant. And dey come outside dey use Mary dey create content as usual. As a lot of people don dey use Mary take dey create content. Na even Lemon family sef dey use Mary dey create content. Everybody on social media, Mary, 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 Mary. You no know say that girl get grace. You, MC Bakare, you fit use another person take do grace, take do content, I mean. The time wey dem dey drag you, dey drag your pikin. You come outside, come bring any blogger, come outside. You know, you no wan bring her because you know say if you drag any blogger, you wan promote them. But you see Mary get grace, dem know am. As you dey drag her, dey sweet you. Your wife come outside sef, come do the speech yesterday. E get more than 1 point something million views on top of Mary. You see say Mary carry grace. You too, you dey use Mary, you dey get views. Body dey sweet you. You say you wan carry on. You wan carry on, dey do the thing the more, the more, using Mary to create content. You think say we no know your plan. You think say you wise, MC Bakare. Everything na money, money dey your head. Abeg, pack your face, comot for here, make person see road. Yeah, yeah, man.